matelot. C'est sur un vieux cahier d'école déchiré que j'ai trouvé cet âpre et lourd miséréré. Confession d'un cœur défaillant sous la honte. Luther, paix à sa cendre, habiteur oscané. Je ne sais ni son nom, ni s'il fut pardonné, ni comment, au milieu des chutes qu'elle raconte, son cœur, son faible cœur de celte et de marin, oublié de la douce femme au front serein, qui l'attendait, filant sa laine à la chandelle, pouvait, en la trompant, se croire encore fidèle. Corrodés d'affreux genièvres, et gardant sur leur matelas, dans le pli tourmenté des lèvres, un sourire idiot est là. On voit au Havre, dans les bouches du triste quartier Saint-François, des matelots face rouge qui sont couchés les bras en croix. Pauvres gens qui n'ont pas d'histoire, pas même de foyer souvent, dont la vie est un purgatoire, dans l'embrun, là où est le vent. Comment, au sortir de ces geôles, eussent-ils pu, seuls, sans appui, flageolant sur leurs jambes molles, parer les pièges de la nuit? Soutier, chauffeur, que la consigne, bloquée depuis 6 mois à bord, tel arrivait en droite ligne des kicks ou de la corne d'or. Barbe fou, prenait le clé. Couleur des fjords trop contemplés. D'autres, vieux baleiniers polaires, débarquaient d'ultimes tulés. Et d'autres, aux masques de lit, émergeaient de l'enfer banquet. Ah, ce vent de folie qui souffle ici le long des quais. Des filles rôdaient sur les berges. L'air était lourd d'âcre senteur. Aux devantures des auberges flambaient des alcools tentateurs. Et ce fut la grande bordée, la ronde ivre qui chaque soir, avec des cris de possédés, roule de comptoir en comptoir. Jusqu'à l'heure tardive où l'aube monte, virginale et sans bruit, essuie au pan de sa robe le front profané de la nuit. J'aurais beau dire le contraire, chère femme aux yeux indulgents, tu sens bien que je suis leur frère, malgré tout, à ces pauvres gens. J'ai comme eux sur des mers amies, en de nonchalants et lespons, connu les longues accalmies, les sommeils lourds des entreponts. Les mêmes vents gonflaient mes voiles, du même souffle âpre ou joyeux, et la paix blanche des étoiles coulait pareil dans mes yeux. Et voilà que l'on criait « Terre !» Voilà qu'à ce cri fascinant sortaient tout à coup du mystère les villes chaudes du Ponant. Le Havre plein de bruit d'enclume, Nantes d'odeur de caroubier, et Brest, la subure des brumes, parmée aux bras de ses gabiers. Elle se levait frissonnante sur l'eau morne de mon ennui. Était-ce au Havre, à Brest, à Nantes? Ailleurs ou là, c'était la nuit. Et, sous l'or de ta toison fauve, immobile comme un Bouddha, je t'évoque au fond d'une alcôve, monstrueuse et blanche Amanda. D'autres, des faces peintes, Havre et dont l'œil charbonnait, parmi les chopes et les peintes de quelque ignoble estaminet. Tout un tas de chairs anonymes, brunes, rousses, les seins pendants, des yeux où stagnaient de vieux crimes, des nez où ce qu'il pleuvait dedans. Oh, dérisoire litanie, et comment croiras-tu jamais
toi le sage, toi le banni, chère femme, que je t'aimais. Ne me dis pas que je blasphème et tourne tes yeux vers les flots. Je t'aimais, hélas, comme on aime chez mes frères les matelots. Jeter l'encre dans ta rade, sagesse, paix, sérénité. Accueille-le, ce cœur nomade, que les courants t'ont rapporté. Ce n'est plus la folle gabeur qui dansait sur les flots légers, avec l'espérance à sa barre et mes 20 ans pour passagers. Sa voile en loque où le vent gronde, ses flancs meurtriers partant d'écueil, disent assez aux yeux du monde la défaite de ses orgueils. Mais la rade est profonde et sûre, où s'est ancré le vieux ponton. Et pour étancher sa blessure, voici le soir breton. Le soir qui se penche à sa poupe, inspecte son flanc démoli, le calfate avec l'étoupe, la grise étoupe de l'oubli.